Eh, lain baa awak di siko ko, Tek? Indak baa doh, tanang se lah. Tapi Ijuih takuik. Manga Ijuih takuik? Etek lah senior di siko. Jadi Etek acok mangkal di siko. Aman yo tu, tanyolah si Ep nak, eh. Em, apo kecek kami kau nuruik sajo. Ndak usah takuik-takuik. Dek Ijuih nak pulang sajo lai. Eh, langau. Pokoknyo kau tanang sajo, ikuik sajo kami. A kecek kami, a pulo kecek kau. Makan kami, makan kau. Janji yo. Janji lah. Ambiak dek kau, kau pueh-puehkan hati kau samalam. Kan lah sial, ngarannya. Capcus! Tahu ndak kalian dipanggia ka kantua ko? Indak, Pak. Kalian tu maresahan masarakat. Jadi mangko kalian dipanggia ka siko. Tu? Namo sia? Jubaida, jurusan banci daerah. Tingga? Tingga di bawah kolong jambatan, Pak. Sampai? Sekarang. Bakat? Manggaleh ketek-ketek. Eh, Tonjang, namo sia? Iyo, Pak. Iyo, Pak. Kasa bana ka padusi, Pak, tu. Namo? Efni. Namo panjang? Efni. Tampek tingga? Tergantung permintaan, Pak. Bakat, bakat. Bakat banyak, Pak. Mamasak kami bisa, mancuci kami pandai, manyalon, manari. Eh, yang kapatang ko, Pak, kami pernah diminta urang manjadi instruktur senam aerobik. Sekian, terima kasih. Weh, Pak. Kan rancak, bro. Ndut, nama? Iyet, Pak. Namo panjang? Iyet sajo. Ah, tampek tingga Iyet di ma? Ngontrak, Pak. Oh, kini? Masih, Pak. Bakat? Malagu, Pak. Kan hebat tu. Tu mangko Iyet, pertahanan bakat nan bantuak iko, penyanyi kini sangat diharagoi. Kecek baa? Kecek penyanyi lah. Jadi, identitas kalian alah ambo catat. Heh, Jubaidah, cubo paragaan baa caro manggaleh nan capek lakue. Jadi, Pak, kambiang baranak jawi manyusu, sayang ka anak dibalikan baju. Kini Ifni. Iyo, Pak. Paragaan bakat Ifni tadi. Yang nama, Pak? Aerobik. Tu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, hop, empat. Buka, jepit, buka, jepit, buka, jepit, kiri, hop, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, stop. Itu kan rancak bakat Ifni. Bapak kok. Pertahankan itu Ifni, manga jadi umpan rangik. Bilo kau jadi umpan rangik, Pak, Pak surang tuduah sajo. Jan pitnah-pitnah yo, Pak. Sembarang ajo, Pak. Ah, kecek malawan. Gendut. Iyo, Pak. Cubo laguan dek Iyet. Lagu apo, Pak? Sembarang kau sajo lah, pokoknyo kau sajo lah. Dangan yo, Pak, yo. Musik. One, two, three, four. Tumatak, kuntumat, tumatak, kuntumat. Kutanya amak, kutanya apak, apaknya bingung, aku anak siapa? Siamang, siamang, siamang. Itu kan rancak, pertahankan. Rancak. Terima kasih. Iya, daripado kalian manjadi waria. Waria. Jadi, dari identitas kalian nan alah ambo catat, Iyo, Pak. Kalian akan dihukum. Au! Mami! Kalau dihukum, Pak, awak ndak bisa tarimo doh, Pak. Sabananyo kami ko lah dulu lamo tobat, Efni mah, Pak. Ah. Cuman ndak basobok samo urang baduo ko. Urang baduo ko yang menjerumuskan Efni ka lubang kehancuran. Ah. Rupanya sama ngesek sama kau, kau kan manuruik ka den. Eh, jan sambarang sajo ka Lunau yo. Kalau kau manuruik ka den, patang kau manuruik ka den, kalau ndak kau mati kau dipandang kau mah. Ko si Jubaidah ko, cek. Jan surang-surang jadi banci, Pak. Kami lah tobat, sudah tobat. Eh, Kapuyuak, kau nak den manyalamakan kau di Kota Padang ko dulu, hiduik kau terlunta-lunta. Dasar jahara, indak mambali guno kau. Eh, jan mahina den kau yo, bilo den pernah manditu dek kau, sumbarang se kau. Kau yang maajak den kamari maju etek ko. Kalau iyo, Pak, ka manangkok, Pak, tangkok urang baduo ko, Pak. Yang kami ndak ado salah-salah doh, Pak. Eh, Pak. Sudah, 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 sudah. Eh, sumbarang sajo kau. Dah, dah, dah. Apa bisa? Eh, lu bantu lah ni, perampasan buatan. Indak bisa doh, Nik. Kau salah, kau salah. Eh, takuik gua disusunguiknyo nyo. Mati apak tu beko baa. Eh, paiso aleh lah. Lah. Balendang, Bok. Yuk.